Mama. Ade Raina? Oh, iya sudah, iya sudah, iya sudah. Iya sudah, iya sudah. Papa sayang. Cepat sembuh, Nak. Papa punya jagoan. Berdoa bagaimana, Papa lia? Mama lia dia berdoa paling pintar. Papa takut setang. Oh, seng mau takut setang, berdoa bagaimana, Papa ajar? Bagaimana, Papa ajar? Cepat, tangan dua, tangan dua, berdoa bagaimana? Itu bagaimana? Sudah, Mama. Papa, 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 ya, ya. Papa kakek tinju. Ini belum bisa tinju. Papa, Papa, Papa kakek naik kuda. Mau naik kuda? Oh, ya sudah, nanti baru naik kuda, ya. Papa. Ini belum bisa naik kuda di sini. Oh, ya sudah, sadiki lai katong naik kuda. Papa. Ade Raina, Ade Raina panggil. Kuda, kuda. Iya, nanti baru naik kuda sadiki lai. Ya, ya, ya. Ya, mana Papa sayang? Ini. Yang mana? Yang mana? Oh, belum bisa naik kuda toh, Mama? Sayang. Sini mari. Papa mau bikin, kaka mau mam dolo, eh, mam, eh? Mam apa? Mami. Seng boleh, mam nasi deng ikan tuh, Mama. Ayo, katong Papa ambe nasi dong. Itu dia pung ayam sana. Papa, kaka tinju. Tinju belum bisa. Wih, aduh, sadis. Papa, kau kecil. Mama, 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 orang belum bisa tinju tuh, Mama. Wih, wih. Mama. Belum bisa tinju. Wih, wih, aduh, aduh, wih, wih, belum bisa tinju, eh. Sabar, eh. Bobo dolo, eh. Ade Raina, Ade Raina kaka to. Ada di rumah sakit, Ade Raina. Pas sudah jam, mari Papa bilang.